kosong. Assalamualaikum. Ya topet dah. Aduh. Wah, alhamdulillah. Ada pesanan. Wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, sini sini. Ada apa? Ada yang order. Order apa nih? Lampu di topen. Wah, Mas dulu mana? weh, oh iya. Wah, Ngantuk, aduh. ngantuk. Nih, kita gas kan nih? Weh, apa? Nih, lampu di topen langsung Wah, gas. langsung gas kita print. Oke, lanjut Pak. Wah, print. Oke, kali ini saya akan memproses sebuah pesanan yang ada dari Tokopedia. Langsung aja ke prosesnya. Ini adalah base atau dudukan bawah dari lampunya. Selanjutnya ada bagian cover bawah. Setelah base, Ada. selanjutnya ada tengah atau cover dari lampunya. Seperti ini bentuknya. Setelah cover akan ada Mana? tutup cover atas. Di sini ada dratnya juga. Setelah cover atas ada drat cover atas. Ini untuk menutup drat dari cover atas tadi. Ini drat tutup cover atas. Selanjutnya ada cover lam dari tutup itu. Ini dia. Nah, setelah itu ada proses yang sudah jadinya, contohnya seperti ini. Inilah produk yang sudah diassembly. Contohnya seperti ini. Bebas jadi bikin bebas aktif. Itu masuk ke gua dulu, Pak. Oke, tahap selanjutnya kita akan merakit part-part yang telah kita print. Proses pertama kita masukkan adalah memasukkan kabel ke base bawah, ya, tempat dudukannya. Setelah itu kita pasang cover bawah atau cover penutup bawahnya. Oke, pastikan kabel sudah ada di atas ya. Nah, selanjutnya kita pasang kabel pada fitting lampunya. Tiga. Kabel sudah terpasang, kita baut fittingnya pada cover tutup bawahnya.
Selanjutnya kita pasang lampunya. Untuk lampu yang saya gunakan ini tipe LED. Kita pasang di fitting. Oke. Akhirnya lampu tidur Little Pen udah jadi. Jika kalian ingin order, kalian bisa cek di Tokopedia kami. Atau untuk lebih lengkapnya, klik link di kolom deskripsi.